neli men Rasinja Ingti Ketharpi. Neli non kedobom lake Bokajan LAC keparlo Sukhanjan ahithi along masi neli dolo. Pini lethot sitame nelitum KAT News ahin pen isi karju kethak ajai mek padopon, mane rat atum non adihu MLA anghoi kilik along komat aphansi vote kepiji ma, komat asong aphan aning kachingsam ma, aning kachingsamse do ma, laso aputhak nelitum isi KAT News ahin pen karju kethak ajai mek do lapen pini abangke nini nithom apharman nelitum kechoklo. Laso ajai mek along nelitum along nangkacherapdun do lake Karbi Anglong United People Association ameiphu Mohon Teron, lapen adunthu dothulang rat asai klembang Barnabas Killing, West Karbi Anglong artu kekang pen Mongol Sing Ronghang, lapen adunthu ACF Prohalad Kro. Lasi alanglitum aphan sitame nelitum KAT News ahin pen ning aklong pen alanglitum aphan chorolo lapen iphrang sitame alanglitum lason thakthak si nelitum along nangcherapdunji aphansi nelitum pen ning thelo. Lapen non abangke nelitum dak Sukhanjan ahithi, Sukhanjan ahithi pen nelitum pangchengponpo, lason thakthak si nelitum dambom dambompo, Hidipi sitame, Dillai sitame nelitum arjuponpo, lasi non abangke nelitum dak Sukhanjan ahithi pen abangsi pangchengponpo. Nangli kodak arong iklo, sir? Neli ke lapu Phangcherop Mai Timung arong. Neli ba constituency pen. Neli la Bokajan LA abang pulo. Dak si neli adim lo, neli LA lo. Tangte nelitum nangkarjuji pu abangke, non adihu MLA kilik along nangli, anghoi kilik along nangli komat aphansi ador kesung a-vote pipo? Neli laphan piji, laphan piji pu neli pupe, sitame aphrangsi abangke ilitum Bokajan along. Neli first puji lake ilitum dak Bokajan along Numal Momin aphan abangke ilitum Karbi ahin abangke alangliphan ke toi nangpo. Lapen secondly point abangke itum Bokajan along, la-an aningkan dodet sitame penang adim nelitum arlo arlo tame chethekdam long mena area adim. Sitame lahai adim along development buat theklongle, Congress ningkan ko-an chari-etlo, Congress ta langle, non BJP, BJP ta langle. Lasi non nelitum penang an aphan thekdun long, APHLC ta do, lapen NPP pu akimi asong ta do, lasi lahai nelitum kadokave langlo, lapen penang an isi NPP pu abang nelitum theklongje, alanglitum abang penang an kam keme klemji pu abang nelitum theklong. Nelitum manifesto tame langlo, Hemprek alam tame penang an mesen mesen alam paklangpon, lasi labangso aputhak nelitum Karbi arat atum abang langdun bor-i tha. Labangsi nelitum puri dunji ingtung sitame Congress lapen BJP abangke ilitum abangke reject nangpo Karbi Anglong pen ke. Athe la-an aningkan dodet sitame Karbi Anglong aphan kopilo keklem. Atok damot thangta theklongle, development hangkong chot. Bonta development thangta ave. Nelitum Mai arong, Phangcherop, nelitum aningkanvang keso kelang, se kechelang aphan nelitum charchong charchong si kevan. Langroi do, delong ave. Jopangthang, Larlusuni, langroi angkung dosi, lang kethep nangpo, nelitum chonghong nang. Lang kethep thek, thep thektik ke nelitum langroi parun-e. Lasi keso pen kithi kejang laso ason ta do. Lasi lahai aputhak Karbi Anglong arat atum nahok sitame chematha siroi ra non eboi boi abangke labangso party aphan, National Party aphan itum reject nangji. Laso alam neli pu ingtung, lasi neli non eboi abangke laphan vote piji, laphan vote piji pu neli non ba decide selang. Sitame neli ahin pen ning kedok, neli NPP aphan neli ning kedok theklong. Lasi kadokave arat tame laphan bor-i tha. Change nangji. Kaike mala Congress BJP larvoi ke itum chokche. Athe Congress BJP latum isivet achoi chingchoi lok pensi chelarvoi chot. Amonit ke la-an chot, achoi chelarvoi chot. Lasi ilitum chelar nangpo, ilitum ning arlo. BJP lake ilitum inglong aso lapen itum adhorom aphan ta itum kethe tan aken danger do. Labangso alam ilitum matha nangji, Karbi atum pi apotsi pini arta ning chelar thekthedet. Labangso abangsi neli pu ingtung. Lasi Congress ta lason thaklo, BJP ta lason thaklo. NPP asong atum ente kachelar van thekji ma? Nelitum van thekji. Athe Hemprek alam neli thek puji. Ilitum Assam along ningkan ko-an itum nungdet aphi. Komane Assam pen Assembly along Karbi Anglong Hemprek alam nangji pima. Bonta late P A Sangma alangli Karbi Anglong Hemprek aphan batai si ke nangchesong pilo. Lapen NPP atum nelitum vanglo nangchetongdunlo. Nelitum dunlo. Alanglitum along sitame alangtum pilo nangpu tekang. Nanglitum jongsi NPP atum nelitum aphan MLA lapen MP kadokave nangpahai pilo pulo tangte, nelitum aphrang neli pu P A Sangma konat pisi nangcheson ma, halaso angthun pen hadak pen angthun si nelitum nangchesong piji. Lapen non parliament session along tame labangso alam nelitum thekpon longpo pusi alangtum lam chang nangpiji pi tekanglo, lake NPP National People's Party lake inglong aso khei ta inglong aso pensi amahang kethek asong. Lasi alangtum si nelitum aphan pulo. Lasi nangcheram chetudun non, aphrang neli pu konat pensi hadak nangchesong pi pangcheng ma, hadak pensi vangpo pu alam si nelitum aphan nangchechaklo, lasi nelitum ning kangsam pen nelitum dengdunlo alanglitum aphan. Lasi non amake neli full fledged lapu keklemdun pu kalilang, sitame ning arlo pen ning kedokdun lapuson do, lasi labangso aputhak Karbi arat atum matha peme tha, laso asong akimi lang. Sitame Assam along non nangkelut chenglang, sitame belek belek adim tame dobomlo. Lasi Karbi akhei aphan NPP asong mesen pen nangthek vanji pusi nelitum manifesto along sitame thekpon longlo. Chorolo sir, ante nangliphan hedi lapu-an pachini thekpo. Nangli men ke kopu iklo? Neli men Mongol Sing Kathar. nangli dak Hidipi arong asor iklo ma? Oh, kalang. Chalakathar asor, Hidipi. Chalakathar asor. Kosonlo ante Chalakathar ahavar ke development heihui ke penang an chingthur do ma? Ave. Kachirmi thekji ma kopi pilo kachingthur asai kave? Kachingthur asai kave ante tovar langlo. Laso ladak Hidipi pen ho, Chala arong atovar ta meme. Kopilo keklem latum? Latum non, mane non BJP. Kerul atum. Oh, BJP. Non kerul atum. Oh, oh. BJP atum. Tangte nangli BJP aphan ke nangning chingsamse lapuson ke di? BJP aphan ning chingsamse. Oh, tangte poriborton si pu kopilo nangchelar, chelarle mati. Tangte nangli non adihu MLA anghoi kilik ahut ke ante nangli komat aphansi vote pipo pulo? Neli la aphrang 1986 ASDC. Aphansi. ASDC aphansi vote pipo. Tangte nelitum mo atumi tumi dik pen nelitum vangbom nang-arjubom lasi. Inut banghini lo, rat atum nelitum aphan nangkethan un do. Mane ASDC atum ta mane kosonlo rat aphan chongthuidetpo. Rat aphan mane APHLC mane la Article 244A abang ko-an ne ningkan pen ta nangpapleng pithekthedet lapen kosonlo iti bapor ahut Jayanta Rongpi abang mane ASDC mane ASDC asong ahut kehaibom ahut Jayanta Rongpi kipu mane Karbi Anglong arat atum ke Article 244A ke nangnelo pu lason kachipudun do pu lasi. Labangso aputhak nangli pilo pupo ke? Laso aputhak ke pilo, Jayanta Rongpi ke CPIML. Ladak pilo. Lasi dak si laso si kachekak dokoklo. Lasi ahok hak ASDC ke non ne. Non nelitum klembom helo. Non nanglitum klembom helo ke di. Tangte nanglitum mane non adihu la HSDC, kali, ASDC atum abang kosonlo Article 244A pa-implement pithekji ma labang le nangthantha? Laso pa-implement. Haidet pa-implement thekji. Haidet implement po. Pa-implement ji aphan. Ako assembly along ningjedunpo. Nelitum ke kedamtang an nelitum ke ASDC asong pen nelitum chisongbomsi, nelitum ke MOU 30 department nelitum sign lo. Te nelitum 30 department nelitum dorde puvoiphit sitame nelitum lasi non nelitum Hemprek aphan nelitum ASDC atum kachisong atum nelitum 1986 pen pining nelitum 2021 an nelitum chisongbom, klembom, vangbom, dambom. Lapen nelitum mo pen pubom BJP sorkar pu, nelitum poriborton sorkar pu. Puvoiphit nelitum kachingthur asai nong theklongle. Nelitum, neli methang de dak Hidipi havar asor, neli zero point asor. Tame nelitum okhai ketok sitame nelitum kachingthur avar asai. Tovar pen chenglok. Nelitum ASDC kai tovar bu-etlo. Sitame nelitum aphan black topping nang pipe. Sona Chalakathar atum black topping nang khuri re. Tame to, nelitum lam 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 si nelitum. Okhai sona tame rong atok, inglong atok. Ala hadak medical sub center ta ningkan 15 Congress atum chade sitame. Hadak medical sub center ta kimdor. Lapen ke BP ningkan 5 chari-etlo. Ta medical sub center ta kim-un, kim-un. Chalakathar medical sub center ta kim-un. Sitame dovai mungba kelong anta hadak chitorok. Lason itum Karbi atum ajo phirlo itum. Tikok tiki, keso ke-un-e, chipukrok noi itum dak charchong charchong dak Hidipi, Dillai itum hospital chivan ma. Lason sorkar nangpahai lang ma, non kevangji lang ta. Lasi neli nangkarjuji pu abang ke, non adihu Bokajan LAC pen ke, mane non apor ke ilitum aphan ning oi mimi apor ansi nangleroklo, mane Doctor Numal Momin alangli Assam Governor aphan isi alo papali joipo, mane Karbi Anglong along dobom kheiso atum aphan ekta regional council seng nangji pusi alangli koson Assam Governor aphan papali. Lasi hamphang asong atum abang ke Congress aphansi pahai nangpo sitame nanglitum abang ke ASDC atum aphansi papahai nangji pu. Lasi mane Congress atum alongsi cherapdunpo ma mate nanglitum ASDC asong pensi chesongvetpo? Nelitum ke Congress aphan pahai the, BJP aphan pahai the. Congress aphan pahai ta isi avelo, BJP aphan pahai isi avelo. Latum ke National Party, latum ke isi avelo. Ade Congress ta ilitum kesung puri nai ponlo. Ilitum Congress ta itum phurki mulo lake tipune. Majok Congress nanghaino, BJP nanghaino ta. Ade Congress charibom ahut itum Kuki ron ta 2003 ningkan 2004 ningkan Kuki ron atum dak okhai ketok Karbi atum pathatlaplo. Lapen hadak kopilo Koilayan Karbi Anglong matha hadak Karbi aphan thatlaplo. Singhason Karbi aphan thatlaplo. Latum la-anchot dak lilang itum. 2006 7 hadak charchim along ta. Ladak itum hala charchim Dimasar pen ladak ta itum ron dolo. Charchim along basum Karbi aphan thatlaplo. Ladak council malo chari ke ladak Congress charilo. La-anchot dak lilang itum. La-anchot dak lilang Rengma pen itum ron dolo. Rengma pen masi council charilo ladak. Hadak itum di Rengma pen itum Karbi charvolo mati. Nagaland kachongdat na Karbi aphan itum wan an adai arve itum Karbi atum aphan. Are ang huba sulo mati. Lason thaksi BJP Congress chari jai mai lason thaksi nang cheplang lipo. Itum ASDC aphan itum aphan, nelitum Hemprek kachesong nangteng tonte lasi nelitum 244, Article 44A ke nelitum pachun vekji ASDC asong. Lasi nanglitum aphan choro lo hedi, lapu-an nelitum aphan jumesen jumesen nangning aklong alam nangchethan nangthekpo. Choro lo, nangli men pulo? Neli men ke, ene ke bang ke John pusi nang hang, seta men bang ke Johnson pu. Nangli dak Hidipi asor lo ma? Kalang, neli Hidipi asor lo. Oh, kalang. Tangte non ke konatsi pini kedam buplo nanglitum ke? Non nelitum pini hala central government hedi, mane central hedi he, nelitum jitu Congress a leader hedi, Rahul Gandhi bang pu lasi pini Hanjanglangso alongsi pini hadak pini a meeting do, hadak si keten nangji pu. Tangte nangliphan nangkelang ateng di nangli Congress aphansi non ke support bomlo si Congress aphansi vote pivek pu di. Kalang. Oh, tangte neli nangkarjuji pu ke hedi, la vote bang ke nangli Congress aphansi pivek pu. Kalang. Lasi rat atum chethan sai he. Congress atum ta ko-an aningkan nangchari bomlo Karbi Anglong along. Kalang. Puvoiphit sitame development lapen corruption bang thi, development bang thangta ave sitame corruption bang dopik pu. Bangso aputhak nangli pilo pupo ke? Pini jongsi India swadhin kevang ta Congress ahoi pensi vanglo. Pini Jawaharlal Nehru pu ta alang ta Congress pen lo. Pini Congress pensi kaprek kaprek a leader atum nangklanglo. Monit ke eri chimun son chingdon de son si. Pirthe kaita monit ke asabo heri do. Mane jam thang talent chipaklang aphan do ta he mene. Seta pini Congress si klemkle pute pini je pini laso state si avelo. Pini Congress atum kevantang pusi pini hadak si matro kepardon chot anchot lo. Pini suppose apo jongsi, ahem jongsi, ari jongsi klemlo pute di, asomar do abangke hadak si ahem kepardon chotlo. Pini jongsi klemkle puson pini laso state ke an ke nangne. Lalo neli pudai abangke. To tangte neli ako padusi question nangkarju thuji pu abang lapuson helo. Non nanglitum ahamphang asong hem pen chelangsi Doctor Numal Momin aphan keparemji pu chesik ponlo ke di nanglitum he. Tangte nanglitum kopilo nangning matha Doctor Numal Momin aphan paparem unji ma nanglitum? Jongsi rat jongsi kachitu do pute lake paremji ke thang alam ave. As a personally abangke nelitum thang keheno alangphan thang alam ave. Seta isi abangke alang ta inut koi number district alang ta kehang abang lo, abang ta alangli abang ta. Alang ta hoito aning ke, mane kemang alam ta he mene. Jeneba itum la kepu dei non present jitu kikoi Narendra Modi pulo, Mann Ki Baat. Mann Ki Baat ke anuttin along do. Itum kai angbong along ta. Tiyo ta keduk kelak non, ayat ta atum along do. Aning kemang ke. Je lasonji pu. Okol je Prime Minister dele Mann Ki Baat do. Nelitum anuttin do. Belek lek ason do. ASDC ta Mann Ki Baat do. Hala CPM along dolo. Congress along dolo. Seta lason a politics je det along, je so havar along. Tangka poisa kave pen, monit ke tangka poisa nangkok. Lalo. Tovar le mere le pule, nelitum tangka nangne pu bali. Pukuri le, ruti le, kebonai pule le, lata rojgar pu bali. Hala ke nelitum ke kechoklem nangji adeng lo lake. Tangte neli ingkarju pu ke, Roton Engti ke aphrang ko ta BJP asong along dodunlo di. BJP asong along dodunlo, anke ako aphrang setame Roton Engti Congress along ta dobomlo, ako non ta Congress si vangthulo. Tangte pilo nanglitum ning kachethe do ma, mane non adihu Roton Engti aning chelarsi Karbi Anglong arat aphan mane Karbi Anglong arat aning kehang alamthe papapleng pithekji ma Roton Engti? Rat jongsi mane kachidon do, kachitu do pute papleng unji. Monit atum lasi political party te belek lek do. Mane ke disturb ta do ta hai mene. Je Roton Engti dele kevan thekji kali. Rat chitu nai. Non pini ta rat kechitu si monit atum ke Roton Engti aphan aning do kali. Je isi khei angbong puta isi movement lo puta di isi kechitu do nai. Je aphrang ke ASDC pulo. Rat atum pulo Hemprek nangji pulo. Autonomous Council, Autonomous State nangji pulo. Seta rat atum ke chokche kali. Rat atum abangke kaita leader atum alam kekroi si pini anta hirilo. Lasi halaso kemang abangke rat atum ta kechitu do nangpo, leadership ta je rat aphan abangke kematha ta, so angthek abang paklang pinangpo. Lasi neli abang pu nai abangke jongju abangke as a personal pu alam kali, alang leng thek ore u pu hang alam kali, kethek keri ta nangsot, so kai abangke. Lasi pirthe non ke kepachubailo puta media along klangpo. Non abangke tovar mane atok non hiri non pusadi, non ke media si non ke plengsetlo. Lasi monit atum ke choklem non. Mane abangke advantage atum ta ke-en do, opportunity atum ta ke-en do, pini lapu dampo, pini la hiri dampo. Mo pen nangli puson je, Roton Engti abangke pini aphrang ke Congress lo, Congress pen BJP dunjilo. Hala poriborton alam nangleloklo. Poriborton pute monit atum ke ning kechelar, je mesenji pon pusi mathalo. Je pini ke jo, jangthu pen nanglok, jangthu pensi apirthe si cheraplang. Hala bangde pen nangde jangthu kador ka komhek lang pusi pu. Seta neli ke laso jangthu pensi pirthe atum ke. Seta Modi pulo je, nangtum jangthu ador tu pulo. Chonamne na pulo. Chonamne na pusi nai pu. Ante non ta pu Diphu nai emergency lo pute keso ta pon nai pute jangthu ador jong he ador so non. 200 lo so nam nam ko puke. Mane kibuk pen kanghor pen reuni mane apor pen. Apran alam do mati. Chorolo tangte nangliphan hedi lapu-an pachidun thek apot. Oh, Bidya Sing Hanse. Bidya Sing Hanse, nangli dak Hidipi arong sorlo ma? Oh, to. Nangli rong ke kopulo? Amen. Upper Rongkehai. Upper Rongkehai. Tangte nangliphan neli nangkarju jupik hedi. Non adihu MLA anghoi kilik along nangli komat aphansi vote pipo? Ahok la nanglitum Karbi News aphan nangkedo pen nangkarju apot ning arongpiklo. Kedap adap lasi. Ahokpet abang ilitum Karbi akhei non kevirji angdeng dokoklo. Kesung asonsi dolo. Ilitum a-population a-census tame ilitum kang-ar ason dokoklo. Lasi non ilitum ning kachethe parpik abang ke la J I Kathar mate APHLC laphansi pahaivek nangpo lapen ilitum labangso asong man pahaisi ilitum labangso Karbi Anglong puthot akimi aphan klem nangpo pusi ilitum abang ke ning theponlo. Oh, nangli kosonsi ning ithelo APHLC mate la J I Kathar asong ilitum aphan mane khei atum aphan nanglangvekji pu kosonsi nangning thelo? Ahokpetlo, lasi nelitum ning thep parpik alam abang ke lalo. APHLC anlo aphrang la 1960 anut pen tame Karbi Anglong Article 244A mate hemprek kevan asong lo. Halaso ahut Congress abangphu atum ilitum ahemprek varphit pen ajok pini ilitum lapu-an akesung chechak nangkok, lasi non akimi keparjap thu ahut abang ke ilitum APHLC aphan pahaisi laso ahemprek ilitum palongvek nangpo, Article 244A abang ke itum implement vek nangpo pusi nelitum ahin pen jongponlo. Tangte ko padusi question le karju lapusi henlo. Ko-an ne ningkan mane rat atum chethan sai, rat atum chethan mane ahoklo labang ke ASDC asong atumsi la non ilitum district dobom setame MOU, MOS setame alanglitum ajoine, alanglitum ajoine si pini ilitum asap sup saguri setame ilitum choklemdun longbomlo. Lasi labangso aputhak nangli pi pupo ke? ASDC a-movement ahut alangtum ingdeng isi kechesong mepik voiphit setame alangtum MOU mate Memorandum of Understanding labangso kachetok pen ajok alanglitum ilitum akhei aphan kapatikuk ason klemdetlo. Atheke halaso ahut ASDC atum chesongbom pen setame laba MOU kachetok pensi alangtum hemprek hanghelol pen Karbi atum aphan ke lapu-an pensi Assam alongsi dodunpo pu halaso ahut alangtum kachetokdun dokok pusi ilitum lapu non pini an ke kesung ason dokok. Tangte padusi question akarjulo labang ke APHLC asong ke non het si nangkeklang lang pu rat atum chethan sai. Kosonsi ilitum aphan hemprek nangkevanpi thekpo, Article 244A nangpa-implement pi thekpo pu. Laso alam abang rat atum chethan sai lang penang an. Mane APHLC abang ke non akimi asong lang pusi chethanbom. Lasi nanglitum mane nangliphan nangkelang ateng nangli APHLC aphan nangning chingsampik do. Lasi bangso kipu, mane bangso rat atum nanglitum aphan ason, nanglitum asong aphan ason nangkipu ke nangli kopilo pudunpo ke? Ahoklo, ilitum akhei ke 70 years an kepleng thupo, ilitum kilupik asonsi cheplangdetlo, ilitum aphan keche kebe aso atumsi ilitum aphan nangkeber thiplo, lasi APHLC ke aban asong, lake non kepimi thu ilitum akhei puthot karjap thu nangpo, ilitum ahemprek longvek nangji pu ilitum ning kachethe pensi labangso APHLC aphan ilitum cherap cheto pen non kevangji MLA election abang ke ilitum la J I Kathar pen keparjapon APHLC, All Party Hill Leaders Conference, labangso asong aphan pehai pensi ilitum akhei rengvek ponpo pen Sixth Schedule ilitum la Karbi aphan kepanong pivek, ilitum Autonomous State lake keche kebe aso aphan ilitum panong pali, lake Autonomous State lake Karbi atum just do nangji, Karbi Anglong si ilitum cherai thip nangji pusi la Sixth Schedule athek bili ilitum keklem kedam seta pini asa mejo de sang sepen sang klemponbomlo. Chorolo nangliphan hedi. Nangli men pulo ik? Sanjoy Terang. Sanjoy Terang, nangli ke konat asor iklo? Upper Dikrong. Upper Dikrong konat lo ke? Dillai Upper Dikrong. Dillai Upper Dikrong. Anke nang pini dak hithi kevang ma nangli? Hithi vang, dak CCI gate an beng dai. Oh, tangte nelitum nangkarjuji pu hedi. Non adihu MLA anghoi kilik along nangli komat aphansi vote pipo? Neli ma? BJP aphan lo. Pini nangning chingsam-it do ma BJP asong aphan? Oh, BJP aphan non sorkar ke lasi ingbomsi laphansi asap nening samnon. Tangte BJP asong jongsi non iphoi Karbi Anglong nangchari puti Karbi atum ke vir phak pusi penang an rat atum chethan ingte, nangli abang ke pi apotsi ingte BJP aphan vote pipo pulo? Kali kisuman atum lason chethanlo, BJP sorkar nangdolo, lasi BJP aphansi pinai, kosonsi rat atum pine lo pachethang ayal le. Lasi nangta labang nangkethan ating si dunpo, son jalo di? Neli ke, ne party along ke chelangdunde, lasi bang lason le pinang pulote o puyal si. Oh, tangte nang mina han mathathelo, labang nangkejapon aling si dunpo. Oh, lasonlo neli ke pine le rat atum jongsi kachedon ong pulote lapusi chingbedunpo pu. Oh, to tangte chorolo ingte nangphan hedi. Nangli men pulo? Shakuntala Ingtipi. Ingtipi. Nangli ante vote jokdun longlo ma? I jokdun longlo. Jokdun longlo. Ante la non nangkeleji election along abang nangli komat aphansi vote kipipo? Netum ke BJP aphanlo, ne-ik ta, mane BJP si support mate ako rong aphan sitame ne-ik tame chelangpon longbom mate Kuligaon ne ninglo lake. Ante ne nang-arjulang, la Kheroni along hedi, Himanta Biswa Sarma kevang ahut hedi. La Karbi Anglong arlosomar atum aphan, matric asalang second ke-undun atum aphan hedi, scooty piji pu. Lasi he, la ne chini un-e lasi hedi, scooty piji pu, lasi nangli laso aphuthak keme si puji ma, kehingno si puji? He, neli ke, neli ta la ne chininedetlo. Chinine. Oh, ako aphrang sitame kiba jo first div atum aphan ke scooty lahai ke piki pibom mati di. Lasi chini un-edetlo lahai ke arleng kethe atum akam mati. Ba chini un-edet lahai abang ke. Chinine. Chorolo ante nangphan. Nangli men pulo? Rina Beypi. Rina Beypi. Nangli rong konatlo? Kuligaon. Kuligaon. Kuligaon ke ante tovar pini ne mesen ma? Mesen. Ante la non nangkeleji MLA anghoi kiri kalong nangli komat aphansi vote kipipo? BJP. BJP aphan. Kopi apotlo? Kopi nangning kachethe si BJP aphan vote kipiji pulo? Kethelo, itum ke kam jam ta lapu ne hem sar ta long bom ta. Anke? Ako ningje thelang ma? Ningje thelang. Nangli men kopulo e? Neli men ke Babu Tisso. So nangli rong ke? Neli rong ke ha Bornirja. Bornirja. Longki Tisso arong. Longki Tisso arong. Ita Longki Tisso arong ke tovar pini ne? Oh, tovar pini ave pin lang ni. Ave pin. Non puta arlong thok roi lang. Arlong thok roi. Non puta inghang si sak bok lang lasi non puta along along kechohang non ta longle. Non puta longle lang. School pini ne do ma? School do da, school ta nangtangte lang. School nangtang. Oh, ating ta dip de lang. Ejun alang pini ne ke? Ejun alang ta ave, ring ta ave. Kechojun ta dopik, ya lo netum lake. Ante la non nangkeleji MLA anghoi kiri kalong ke nangli komat aphansi vote kipipo? Neli kipi ke ahok pen chanda i Congress I aphansi piji. Congress I aphan. Oh. Kopi apotlo? Mane hala BJP hur abang ke mane puja lo he. Non neli tame ani chinidun un-e he. Chini tame abang chethan ke lapulo. BJP abang ke jok ne, BJP jok jongsi joklo pute mane kesung keboi dokokji puja lo he. Lasi Congress le jok veng hoi, puja si neli abang Congress si jokpo puja lo. Congress si jok. Oh, lasi. Chorolo ante nangliphan. আপোনাৰ নামটো? মোৰ নাম কৃষ্ণ চাহু। কৃষ্ণ চাহু। অ। ইয়াত আপোনাৰ ঘৰ নে? ইয়াতে ঘৰ। গোটেই আপোনাৰ ঘৰ ন? অ। এইবাৰ বিধানসভা নিৰ্বাচনত আপুনি কাক ভোট দিব? মই এতিয়া কেনেকে ক'ব পাৰিম? এতিয়া বিজেপিক ভাল পাওঁ বুলি, এতিয়া চাই ল'ম কি হয় ডিচিজনটো। এতিয়া দুজনো মানে নিজৰ নিচিনাই আছে, লোকেল আছে। এতিয়া চাম বাৰু কাক দিম, এতিয়া ডিচাইড কৰা নাই। বিজেপিক দিব নেকি? এতিয়া ডিচাইড কৰা নাই। ডিচাইড কৰা নাই। কৰা নাই। ধন্যবাদ। Ni nangli men pulo? Neli men Phurka Ingtipi. Phurka Ingtipi. Nangli rong konatlo? Dak Rengthithe, Sophanjan. Rengthithe, Sophanjan. Nangli adi, non nangkeleji MLA anghoi kiri kalong komat aphansi vote kipipo? Non mat ke mathathelang ya ta. Mathathelang. Oh. Ante neli nang-arjulang. Kheroni along hedi, Himanta Biswa Sarma kevang ahut. La Karbi Anglong arlosomar atum aphan second division matric asalang ke-un atum aphan hedi, scooty ronji pusi kaningje. Lasi nangli laso aphuthak kopilo kipu? Pulo. Akeme si pudun ni ma mate, akeme si pudun ni. Isi bai scooty keron bai mesen lo seta. Ajak aphan pi, ajak aphan pipe. Oh. Ante la second division pen scooty rondetpo. Ke konane ne ya college along admission long-un-e pulote ante late akehingno lo ke di. Oh. Lasi nangli kopilo pusi ke? Pulo. Chorolo ante nangphan. Neli men Iron Ingti. Iron Ingti, nangli rong konatlo? Cheriadong Dillai. Cheriadong Dillai. Ante ladak ke auto chesolai bom? Auto chovek bom. Ante nangli non thu MLA anghoi kiri kalong ke nangli komat aphansi vote kipipo? Neli ma. Neli non ko thangta pudek chelang yo. Kopilo kamatha ke non thu election ahut abang ke? Neli. Koson candidate aphansi kipipo? Rat kelang mesen aphansi vote piji ma mate poisa ke-ong ekdom arnivang meeting along poisa nangron vel laso candidate aphansi vote piji? Poisa aphan ke neli ning hanghelo. Mane la rat chari keme aphansi neli ke vote pipo. Tangte te non abang ke koso asong aphansi nang keme kejongpo? Neli non mane la-an pu thekthedet lang ho, party along ta chelangdundedet mate, arnivang ta la gari chovekpo, la-an avelo, gari vek pensi chobomlo, ipiso iso ta lahei cho-ibomlo. Te neli nang-arjulang, Kheroni along hedi, Himanta Biswa Sarma kevang ahut Karbi Anglong arlosomar atum aphan matric asatlang, second division kedam atum aphan scooty piji pu. Laso aphuthak nangli kopilo pudunji ke? Neli chinidundedetlo, lata party along dundedet khangjang mati. Te la second division atum aphan scooty pipo. Mo konane neke admission long unde pute nangli kopilo puji ke? Labang ke keheno si pu ma keme si puji? Labang admission longledet te henodakpo. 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 Te non tu election ahut abang ke nangli komat aphan tong kejokji ne chinine lang? Chinine lang, putek choro thelang ni. Nangliphan. Nangli men pulo ni? He, neli men Simla pu. Kopu ha? Simla. Simla akur ke? Ladak ke kopi ahithi iklo ni? Dak ke Hidipi bojar ahithi. Hidipi bojar ahithi lo de. Arnivang ta lapusonsi mane hithi aroi tin ta lasonsi kejor do, chojor cholang bomlo ma nangli? Oh, eta chojor cholang na pulo. Oh, kelang ma. Tangte kosonlo, ato dak pen nangbomlo ma, mate kosonlo? Oh, nangbomlo. Nangbomlo di. Oh, neli nangkarjuji pu hedi. Non aphong MLA kilik, MLA anghoi kilik along nangli komat aphansi vote pipo? Mama non pini lo. Haibom atum aphansi pipo. Haibom mane ruling party BJP atum aphan di. Pi apotlo, pi apotsi nangli mane BJP aphan kopi aning chingsam-it dosi ba nangli ador kesung ai-vote alanglitum aphan mane BJP asong aphan pipo pulo? Mane lapulo ho, mane joknei pote, jok aphan me khei atum aphan jokpo pian. Mane khei hai aphan si matha thelo tame lake hai party aphansi pipo pian lake di. Oh, kelanglo. Oh, tau thang thelang te. Nangli men pulo, oh? Loren Teron. Loren Teron di. Nangli dak hithi naidun ma? La. Oh, tangte non adihu MLA kilik along, MLA anghoi kilik along nangli komat aphansi vote pipo? Neli hala aphan pi, aphan pi pu dak the, mo la kejok aphansi thegi. Non ko ke chesik mek ke avelang di. Tame nangli ning kamatha pen ke nangli, mane nangli ling arlo kamatha pen, mane asong aphan nangli ning chingsam do ma? Ave neli ke, non ko ke avela. Oh, pi apotlo ante avedet ke? Avedet mane neli ke nahok ta meeting pen dunde, lasi neli ke mo la election arnisi pijok aphan la ning kethe aphansi chijokpo. Yan bale neli ke. Choro lo. Nangli ke, ong, kopulo ni nangmen ke? Mohen pu. Mohen. Nangliphan lasonsi nang-arju thupitpo. Non adihu MLA anghoi kilik along nangli komat aphansi vote pipo? Neli ke dona du ke nahok ta meeting dunde de. Lasi neli non ako puthek thelang. Pijokji aphan ta. Oh, puthek thelang di. Oh, choro lo ante nanglitum banghini aphan ta. Oh, pi, ladak ke koson kopi ahithi iklo dak ke? Ladak ke kopi ahithi iklo? Kopi ahithi iklo. Oh, kopi abojar iklo dak ke ho? Hidipi abojar. Hidipi abojar di. Kopi pisi nanglitum kejor bomlo ante? Babar Rohan Dungkek pine. Oh, kelang ma. Tangte non adihu hedi MLA anghoi kilik ahut nangli komat aphansi vote kipipo? Non ko kamatha me kavelang di. Choro lo ante. Nangli men pulo ni? Ne men he, Junupik neng. Junupik athang helo nangchethan ha. Ne men he, Bibi Tokbipi. Bibi Tokbipi. Kopisi ante lahai thap jordun bom ma nanglitum ke? Oh, kosonlo lake plastic isi pen ko-an lo? Phokep, phokep. Phokep, phokep si pidun bom, nanglo ma ante ato ta pen ta? Ante nangli konat arong sor iklo? Bini Hanse sor. Bini Hanse sor. Ante Bini Hanse arong nathu ke tovar heihui, kejun alang mate school heihui kachingthur asai dolo ma hala pu nathu ke? Avelo ne. Ave di. Mane koson asap than pajirmi thekji ma kopi pilo nangketangte? Than thekthelo. Lam than thekthe. Lam than thek. Netum tovar ta ho, non ta hon le kaiselo. Tovar ta avelo, kejun alang ta avelo. Tangte, non adihu MLA anghoi kilik ahut nangli komat aphansi vote pipo? Netum ke ho ako pen ateng lo. ako pen ateng koso pa asong thanlo? Itum ke la table. Table mane ASDC. Pini nangning chingsam-it do ma bangso asong aphan lale nangli ador kesonai avote kepiji puke? Chinine-detlo. Chitire. Chini, pin pen tame nangli vote pidetpo pu lo ke di nangning chingsam ajoine. Lason lo. Ta choro lo inte. Nangli men pu-iklo? Neli men Dorsing Hanse pu. Dorsing Hanse. Nangli ke dak HDP asor lo ma? Kalang lo. Tangte, mane, non adihu MLA anghoi kilik along nangli komat asong aphansi nangli vote pipo, ador kesonai vote? Neli ke non amat ke pini ho, kamunthi dunlok lang, athe BJP punoi, Congress punoi, sitame latum ke charibom atumlo, sitame latum hini angbong si non ta chivung kesan bomlo sitame ahokpet neli ahin pen kemathai abang neli non amat ke pini la kamunthi dunlok lang neli. Kamunthi dunlok lang. Tangte, mane non adihu Bokajan LA abang ke, LAC abang ke, Doctor Numal Momin mane kosonlo la MLA aphan, Momin aphan paremvek nangji pusi non amat ke chethan ringti lasi, nangli kopilo kamatha ke paremvek nangji ma mate paremredet nangji? Ahok lo, laso alam ke rat non kapachethang lapulo, Doctor Momin aphan ke parem nangji pusi pu. Sitame ahokpet ke neli kamathadun ke lapu. Ai Congress atum abang pulo, paremvek nangji pusi pu. Sitame alangtum neli kamathadam ke lapu ho, alangtum non sorkar dobom ajoine pen, ajat abidi pen tame chepahedetdet tahai ma pusi kamatha. Laso alam ave lasi paremji pu alam pulote rat atum koson tong matha ne itum ilitum chinilaple lasi. Tangte, Congress atum kamatha chok ma bangso alam pen ma, Congress lo rat atum kamatha chok ma, mane Doctor Numal Momin ke non het jong, mane non het jong mane la assembly lik le haidet pen alangli Assam Governor aphan ekta alo papale joi pu, mane, la Assam angbong, mane Karbi Anglong angbong si khei so atum aphan, mane belek akhei atum aphan, council, mane regional council sting pinangji pu, bangso alam pen mane kopilo nangli pupo ke, mane Congress atum, Congress lo rat atum kipu paparem nangji la Doctor Numal Momin aphan lasi nang kopilo pu-ik ke? Ahok lo, bangso aphuthak nanglitum nangkarju ateng pen neli kachinidun ma neli ahin pen kamatha ateng lason helo. Athe Doctor Momin ta ahok lo alang, bangso MLA ningkan isi keklem pen aphuthak alangli, Kuki Council lapen Rengma, Garo latum aphan ta council nangji pu. Alam ke ilitum ta dak Karbi Anglong ta ilitum 244A ni ke pachun un-e lang le alangli an angsong kepon ke, alang angton pen klem ponpe akam keklem ke lake chokche pusi puji. Tame aron do puvoiphit tame ilitum dak Karbi, itum Karbi Anglong arat do-an ta charjusar pensi klem pon pute labang chok intam non ke over alang thek puvoiphit tame ilitum chingvai sar pen klemkledet alang pali paphrang rong pu tame lake rat atum ta chedon unde pusi neli ahin pen matha. Tangte, laso ateng pen mathadam pute nangli BJP asong aphan ke nangli nangning ingsamse sonlo bo? Neli ahin abang ke kalang lo. Lason pulote, party aphan ta pu nangkokpo. Lason, aron ri mane alang thek puvoiphit tame cherai sar alam pen ponpe pulote labang ke chokche pusi pudamji neli ahin pen ta. To, tangte choro lo nangliphan. Neli men Harbamon Bey. Harbamon Bey, nangli dak arong asor lo ma ho? Kali, neli abang ke Dillai. Bojar nangkedun. Oh, Dillai hithi nangdun di. Tangte nelitum nang karjuji pu hedi. Nangli non adihu MLA kilik along, MLA anghoi kilik along nangli komat aphansi vote pipo, ador kesonai avote? Neli kamatha abang ke lalo he. Congress aphansi mat kadokave ahamphang asong seta laphansi vote pinangji pusi, social media along setame paklanglo lasi, ajat no rem hai no seta neli abang ke la, Congress aphansi pidunpo. Nangli hamphang asong atum parem nangji pu pulo setame hamphang asong atum parem nangji pu pen setame nangli ta athe chini nangkoi ma didi, pi apotsi parem nangji ma, laso athe abang nangli nangthan pajirmi thek ma? Labang ke la ne ta la-an bai chinidun e. Setame, la mobile along ke theklong long he. Paklang klangsi pine chokche pu. alam si lasi. Nangli abangke social media through pensi chinidunlo ke di, mane la MLA Doctor Numal Momin aphan paparem nangji, laso ajoine si nangli abangke Congress aphan jokpo. Hai non rem non sitame. O to changchi churolo nangliphan. Neli Dillai Kro Rong. Dillai Kro Rong. Ante tangte nangli dak hithi naidun ma? Hithi naidun. Nelitum nangkarjuji pe hedi. Non adihu MLA anghoi kelek along nangli komat aphansi vote pipo, ador keso nai vote? Neli ke Congress aphansi pi. Pini nangning chingsam athe do ma Congress aphan vote jokji pu ke? Oh, athe Congress aphansi neli ning hanglo. Neli ning aklong pen as. Nangli ning aklong pen Congress aphansi ning hanglo. Tangte nangli ning kehang athe ke kopilo? Neli ning hang athe mane la BJP atum abangke kosonlo. Ining kangsamse doikoklo. Kopi athelo nangning kangsamse ke? Mane dolo la abangke. Thandakdelo neli ta. To tangte churolo thandakde pusitame hedi. Nangli men pulo ni? Ne Tado. Tado akur ke? Teronpi. Teronpi di. Kosonlo nangli arnivang ta laso bangso hithi along, mane hithi aroi tin ta nangli nangchojor nangcholang dunver ma? Chojorlo. Tangte kosonlo, nang kenangdun bombo? Kaita jo, kaita arnivang ta boyar damlo. Tangte hedi ni nelitum nangkarjuji pu ke, non adihu MLA anghoi kelek along nangli komat aphansi ador keso nai vote chipipo? Nelitum ke Bijuli si joi. Bijuli mane APHLC. Tangte kopi ajoine lo ni nangli mane APHLC asong aphan vote kepiji pu ke? Nelitum ke akibi sen si latum chevanpo pute laphansi support po pu ya. Oh, mane akimi la Karbi akhei aphan kachinghon thek atum. Tangte nangli ning the do ma APHLC asong atum ta Karbi akhei aphan chinghon do pu? Chinghonji ma pu alam. Tangte churolo ni ingti nangliphan tame. Chinghonpo ma pu ya. Nangli men pulo? Neli men ke Dhonsing Terang. Dhonsing Terang, nangli dak Hidipi arong asor lason ma? Oh, kalang lo, dak boyar pen dak limta bak dolang neli ha. Oh, tangte mane non hithi nangdun bom non? Oh, kalang bo hithi yo, pini han chun nami pu. Oh. Tangte neli nangkarjuji pu ke hedi. Non adihu MLA kelek along nangli, MLA anghoi kelek along nangli komat aphansi vote pipo? Neli non ma ke komat aphansi vote pi ma pu matha khelang de ho. Oh. Adhek atum pulo, BJP pen Congress si contest ji ta ho. Ta neli non ma ke party akam ja ta klem de ma komat tong supporter ko ong ni chini lang. Nangliphan ni na, neli ako ison si alam narju thuji. Numal Momin non het jong mane social media along anta klangphloplo mane, alangli Assam Governor aphan isi alo papali joi do. Mane la Karbi Anglong along masi khei aso atum aphan mane ekta regional council sting pinangji pu. Laso alam aputhak penang an Karbi Anglong along hur chodut dolo. Lasi bangso aputhak nangli pilo pudunpo ke? Laso abang neli bang chethan sai pu Karbi Anglong lo seta, laso abang ke chingvai chingsai pensi ya ta klem nai. Karbi Anglong, Karbi nele kedo kali, lasi akhei tin ta dak Karbi akhei ka, Karbi Anglong pen kedo dum do, lasi hai dum pen chingvai sai si pusi klem nai labang ke. La MLA inle kechepathek dak pen ke klem un-e. Tangte nangli pilo matha ke, Doctor Numal Momin haidetlo te regional council sting pidetji ma mate sting pipedetji labang nangthantha. Laso abang ke neli kemathadun ateng ke, MLA ni ateng ke ya ta klem un-e. Alangli memorandum ba government aphan pressure kipi unji, ta government atum komat tong government chari pone. La government atum si chedonde pute la Numal Momin haidet sitame alangli ni ba ke sa ta klem un-e. Lasi non nangli non mat ke kachesik mek avelang hedi, kopu party aphan to nangli kejokji ni? Komat party aphansi kejokji ni, neli ning alo atum ba chesik avelang. Oh, to tangte churolo nangliphan sitame. Mane nangli arlo ajal itu tang than den. Nangli men pulo te? Ne men he, Radhika Terangpi. Radhika Terangpi. Radhika Terangpi. Nangli dak Hidipi asor iklo ma? Neke Bormon Lekthe arong kalang lo, Upper Hidipi asor lo. Bormon Lekthe asor. Upper Hidipi asor di. Tangte neli nangkarju chupu. Nanglitum Bormon Lekthe nathu ke kedam atovar heihui sitame, lang kejun heihui sitame, kopilo kachingthur asai dolo ma ison ba? Di, non ilitum kedo thuna Bormon Lekthe arong ke ajat ason ta ave, lang ta kostopik, ali ta meme, nangtum bang nate theklongji. Oh, kalang. Tangte non adihu MLA kilik ahut, MLA anghoi kilik ahut nangli komat aphansi vote pipo? Neli nangko purek kelang non kepi aphan ke ning kedo ke Congress si jokji pusi ning hang seta kolok lo ne chipurek thelang ho. Kejokji bang bang ke. Tangte mo pen nangli pubomlo. Tovar heihui setame, leng heihui setame ave pu. Lake non ke BJP si ruling bomlo. Tangte BJP atum lason nangpi thekthe pu chinilo te, ingti nang pi pusi matha thekthedetlo? Mane latum nangthan meeting along kedo ateng te, latum ison nangrabi nangtum lang ta avedetlo po, nangtheklonglo po, nangpi po lama lasi pili na non sa lama than del. Mane netum aphan kolo si nangrabi ma laphan si jokpo pu ya lo. Tangte non ilitum la Borjan havar lo Bokajan LAC. Bokajan LAC along non kethurdunbom MLA Doctor Numal Momin. Alang jongsi nanghaidetlo pute ilitum Karbi akhei ke virdetpo pusi penang an arat atum chethan lasi. Nangli khei aphan tong mathaji ma mate nangli methang aphan si mathapo? Ilam bang e pudun ek thedetlo ne ke bang nangthan alam lo ke yon. Mane kopima bang nangkethan bang nangchechak aling si nangli koson kejokpo? Son ya lo po? Son ya lo ti. Mane lang pen danglok school hem ta ave, non ta arong ke school hem ta dolap, non Bormole Kherong ke school hem ta ave, non ta theklonglo, school kepadun ta hailo pik dak Saint Thomas an kalite, LP atum pusi ta dak kene an Birjeng an mati. Si suar chichi chechak aphan seta kejoi ke aphan school ta nangpi pusi dak meeting along nangthan mati di. Lasi lason pulote chokpo ya lo he, itum bang ke. Tangte aphoi aphoi tame BJP atum ke meeting bang verlo. Setame non puan ta ilitum aphan nangpapleng pi thekthedetlo aja setame. Lasi kopilo nang non iphoi bang ke matha pame kasi vote pipo ma mate to nangchechaklo apot pidetpo pusi nang matha? Lason si mathadun ya lo he. Oh. Chuning ta lapulo mati. Chuning election ahut ta nangpulo, nangrappo pulo, lang ta nangpipe, tovar ta nangpipe, school ta nangpipe, son ketheklong pen na hedi non nangthanlo. Non aphrang BJP atum nangthanlo, aphrang netum ta BJP pusi alangtum chipulo he. Alangtum aphrang ne ta BJP pulo, non bang ke nanglitum aphan ta su ta vanglo. Itum ta nangtheklonglo, lata nangtum aphan nangrap ek thedetlo, non itum ta BJP pen ke non Congress kardun thulo pusi bang nangthan ya lo. To choro lo ingti nangli ning klong alam nangchethan thekpo.